Y una de las cosas que a mi juicio le falta a Cataluña, ahora ya está empezando a reivindicar las cepas autóctonas. No solamente es la garnacha y cariñena, sino también es la trepat, es también la sumol y otras variedades que lógicamente están plantadas desde siempre, ¿no? Y es un poco, repito, y esa es la asignatura pendiente que tiene Cataluña, que después de, que todavía sigue precedidos de una costumbre de cultivar vides foráneas como el Cabernet y el Merlot y el Penedès, las uvas tintas, era lo que a nadie se le ocurría plantar garnacha y cariñena para vinos, en fin, vinos de mesa y tal. Ahora resulta que se está empezando a reencontrar con eso, o sea que esa parte me parece muy buena. Y no desdeñar el Cabernet o el Merlot, pero no hay que olvidar que estas variedades se han plantado en Cataluña con podas de altos rendimientos. Por lo tanto, tampoco es la mejor opción para dar una fisonomía del vino catalán.